Ku bwanje, mu gutahura kw'iwanje, mu mashikanwa atangwa mu ishengero, nta mahera yotunga umuntu ariyo. Umuntu wese agiye gukorera Imana asha yumva yuko azohava agatungwa n'amashikanwa atanzwe mu ishengero, ku bwanjye noba ndamubwira ntazokwirirwa aranaza, kuko nta mahera ariyo mu ishengero yotunga umuntu. Ahubwo ico nobahamagarira, uwo ari we wese yokora ubugombe bw'Imana, kuko iyi Imana iyo ibonye ko umuntu ayikoreye mu bwizigirwa iramuhemba. Ahantu hose tugenda turashinga amashengero, tugenda turatohoza kugira ngo tumenye ni igiki gikenewe aho hantu, kuko hariho igihe uza gusanga mu byo leta iriko irasaba vyoteza imbere igihugu, ico usanze gikenewe nka hano. Hari igihe tugenda tugatanguza ishengero ahantu, tugasanga ni impande y'ishure, ugasanga rero mu byo abenegihugu b'aho hantu bakeneye ishure ntiririmwo, kuko rirahari, mugabo tugasanga aha hantu kumbure nabo barakeneye amazi. Tugenda rero turagira ivyigwa, tugenda turagira ubushakashatsi, tumenye aha hantu ni igiki kihakenewe. Tuba dushaka rero ko ikintu cyose dusanze kihakenewe muri kazoza tutegerezwa kugishiraho aho hantu tuba twashinze iryo shengero. Hano mu Maramvya, kubera yuko uno munsi niho tuvyuguruye ku mugaragaro, inyuma yo kuvyugurura ku mugaragaro rero haca habaho gutuma abaza kuturabira nibiki hano bibura, ku buryo bw'uko nk'ishengero ryacu ribikoze, abenegihugu boca babona ngo rya shengero ntiryazanye ubutumwa bw'ijambo ry'Imana gusa, ahubwo ryatuzaniye n'ikindi kintu. Ni ukuvuga rero nk'ubu mu byo barayaga n'abajejwe intwaro ba hano, bakababwira ico babona ko arico kibaye coca gifasha mu kibano, akaba arico tuca. Mu bisanzwe hari ijambo bakunze kuvuga ngo turi kumwe twese birashoboka. Rero turiko turakora bino bikorwa, hagize n'ico leta iza ikadufashamwo, akaronda aza kugatanga. Nko mu gihe twari duhejeje kubaka ishure ry'ibirasi 9, twarihuse kuca turonka intebe z'ibirasi 7, mugabo izindi ntebe zirabura. Mugabo twituye leta, baca baradufasha ivyo birasi bibiri byari bibura intebe, baraduterera. Iyo rero turamutse dushika mu karere kanaka, tukaraba nk'ikintu twifuza ko leta idufashamwo, turagenda tukaganira n'abajejwe intwaro, kumbure tukabashikiriza icifuzo, bishitse bagaterera, turashima. Ariko kandi ntibitubuza gukora no mu gihe leta ibitarakora. Nama nibaza igituma ububare buguma buba bwinshi, hanyuma ugasanga hano hariho akabare, kandi n'uwahajya akubaka kandi kabare, n'uwundi akubaka kandi kabare, kandi mugabo uwukubaka wese abazi ko azoronka baza kunywera iwe. Muri ico gihe rero twebwe twubaka dushaka gutanga ubutumwa, ntawe tubwira ngo nave mu ishengero yari arimwo, mugabo turavuga ubutumwa. Abashaka kuza kwifatikanya natwe baza ku bushake bwabo, kandi tubikora ku bugwaneza. Ku bijyanye n'amatora, twebwe tubwira abantu ngo iki gihugu turimwo, tukirimwo kubera abarongozi dufise. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo twubahe abatuganza. Abatuganza rero ibyo bariko baradusaba ko dukora turabikora, hanyuma turabwira abakirisu turongoye bakagira umutekano, bakumviriza ibyo abaturongoye mu ntwaro bariko baradusaba, kandi tukanababwira bakomeze imirimo yabo, kuko aya matora agomba be ntabuza ko umuntu aguma akenera bya bintu byiwe bya misi yose. Rero turabahimiriza bo bagume ku migambi yabo y'iterambere, bakomeze guteza ingo zabo imbere, bakomeze guteza igihugu cyabo imbere. Hanyuma hageze mwa ca gihe cy'amatora, umuntu wese turamubwira ni uburenganzira bwiwe ko agenda akiyandikisha, hanyuma akitabira amatora, agatora nk'uko umutima wiwe wifuza, hanyuma tukagaruka tugakomeza imigambi y'iterambere nk'uko biba bisanzwe. Kubo twari turi kumwe ku munsi w'ejo, rino shengero nababwiye ko mu gihe natumwa kuritangura, Imana yampaye ihishurirwa, inyereka ingene ijambo agakiza ryataye agaciro, ku buryo bw'uko uza gusanga abantu ariko aravuga ngo ndakijijwe, ata agaciro abantu bakibibonamwo, bivanye n'inyifato mbi uza gusanga abantu baba mu mashengero, hanyuma mugabo izi nyifato mbi bakazigira bari mw'ayo mashengero nyene. Twebwe rero turabigisha ibintu bijyanye n'akanovera k'agakiza. Tumaze kuba tubigishije ibijyanye n'akanovera k'agakiza, muri ako kanovera k'agakiza harimwo guca umuntu amenya ibimushikana kuri ako gakiza nyezina nibiki. Harimwo rero n'ibikorwa by'iterambere. Kuko ibikorwa by'iterambere iyo bimaze kubura ku muntu, n'akanovera k'agakiza ntigashobora kuboneka, kuko uza gusanga yibye, uza gusanga yagiriye mugenzi we nabi, uza gusanga ubwicanyi bwadutse, bivanye n'uko akanovera k'agakiza si kenshi. Kandi kamaze kuba kenshi, aba yamaze kumenya imigambi ategerezwa gukora kugira ngo imukomeze, hanyuma imbonuka zoza bica byihuta ko tuyishikako. Twigisha imiryango rero ibanze imenye ukuntu itwara akanovera k'agakiza muhira, bace bakora imigambi y'iterambere, tuca dushika ku mbonoka zoza.